i ma di gondang manang di musik na naeng sitortoran nami. Asa patoguhon hamu ma jo suara ni uning-uning. Musik ma ordon hita. Na patubegehon suara ni musik ni halak i pe taburung na. Ia, sada do songon denggan nai manang mardua do i tu denggan dua i do. Alani i hamu na marmusik nami. Iya, iya. Aturan so mulai tadi. Asa alu-alu hamu ma jo tu Amanta Debata sitompa langit dohot tano jala silehon angka hahipason di saluhutna jolma manisia. Mauliate ma di hamu na parmusik nami. Nunga dialu-alu hamu tu Amanta Debata, saonnari alu-alu hamu ma tu amanta raja dohot inanta soripada. Mauliate ma di hamu na parmusik nami di bagasan tingki on. Nunga dialu-alu hamu tu amanta raja na songon tu inanta soripada. Asa alu-alu hamu ma tong tu situan na torop na di na ro ni na mananduri inong nami di bagasan tingki on. Mauliate ma di hamu. Mauliate ma di hamu na parmusik nami. Iya, inang i. Pahompu, do pahompu, inang boru Panggabean i dia. Iya, di samping uain do, i do. Ai ho nama gadison na mambongkar ni ompung on, i do. Ompu Roy do dibaen disi. Jadi annon molo mangaliat na pala dohot do, ate. Di simanjujung ni ompunta i ma. Jadi annon mangaliat si siabu ma parjolo, bona sumbulu ma parjolo. Langsung mangihut ma uti, marhaliat tolu hali. Jadi songon i ma di hamu na parmusik nami. Asa liat, gabe liat horas, tarlumobi ma di hami di pinompar ni natuatua nami on. Asa baen hamu ma gondang liat-liat i. Iya. Masuk, iya. Terus, terus. Baris dua, baris dua. Baris dua. Ikuti muse. Satu. do husip-husip ni inong na holong i hami on tu angka pinomparna. Alani i dibaen hamu ma asa manortor hami di bagasan tingki on di inong nami on. Baen hamu ma husip-husip i.